Уһулар музыка аймаата саһырбыт сүрэхпин Санатта оҕо саас кэмнэрбин Аан бастаан биэчэргэ кэлбиппин Эдэркээн саастарым аргыһа Алыптаах дорҕоонун билигин даҕаны сүрэхпин нүөлүтэр Дууһабын долгутар Эргиилэр саастары бары көннөрөн Эн миигин абылаан эрдэҕин Эрчимнээх илиигэ уйдаран Эргийэн күлүр курдукпун Эдэркээн саастарым аргыһа Алыптаах дорҕоонун билигин даҕаны сүрэхпин ньүөлүтэр Дууһабын долгутар Эдэркээн саастарым аргыһа Алыптаах дорҕоонун билигин даҕаны сүрэхпин нүөлүтэр Дууһабын долгутар Кырдьары билимэ сүдү вальс Умнууга хаалыма дьикти вальс Хаһан да салгыбат умнубат Ол дьоллоох кэмнэр бүтүн күүтэр Эдэркээн саастарым аргыһа Алыптаах дорҕоонун билигин даҕаны сүрэхпин үөрүтэр Дууһабын долгутар Эдэркээн саастарым аргыһа Алыптаах дорҕоонун билигин даҕаны сүрэхпин нүөлүтэр Дууһабын долгутар Эдэркээн саастарым аргыһа Алыптаах дорҕоонун билигин даҕаны сүрэхпин нүөлүтэр Дууһабын долгутар Күндү сэгэрими таптыр доҕорум исти тойукпун Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит бу курдук сүрдээх үчүгэй, нарын, вальс үҥкүүнэн бүгүҥҥү кэл олор сэһэргэһиэх биэриибитин саҕалыыбыт. Хатас нэһилиэгин бэтэрээннэрин Айхал үҥкүү ансаамбылыгар махтанабыт. Кинилэр үҥкүүлэрэ манан эрэ бүппэт, бу биэриибит устата өссө дьикти кэрэ үҥкүүлэринэн сөхтөрүөхтэрэ. Бүгүн күндү көрөөччүлэрбит радио күнүн, онон радио эйгэтигэр үлэлиир үөлэннээхтэрбитин, доҕотторбутун, бары үлэһиттэрин истиҥник эҕэрдэлиибит, айар үлэлэригэр өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри уонна элбэх истээччини баҕарабыт. Биллэн турар, кэлэн иһэр Кыайыы күнүнэн Улуу Кыайыыны уһансыбыт Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарыгар убаастабыллаах бэтэрээннэрбитигэр муҥура суох махталбытын тиэрдэбит уонна бары республика олохтоохторун Кыайыыны бэлэхтиир, бэлиэтиир ыытыллар тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттаргытыгар ыҥырабыт. Биһиэхэ редакциябытыгар элбэх киһи эрийэн, бэйэлэрин санааларын этэллэрэ сүрдээх үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ биһиги айар дьон билэбит, кинилэр тугу көрүөхтэрин баҕаралларын, ханнык ырыаны истиэхтэрин баҕаралларын. Онон бу хас бириибит аайы саҥаны, сонуну бэлэмнииргэ дьулуһабыт. Өйдөөн көрбүт булуохтааххыт хас биэриибит аайы диэххэ дьэ иистэнньэҥнэр, маастардар кэлэн бэйэлэрин үлэлэрин көрдөрөн ааһаллар. Ол курдук бүгүн биһиэхэ иистэнньэҥ Анна Петровна Пестерева сүбэлэрин истиэхпит уонна бу кэрэ күндү үлэлэрин көрүөхпүт. Баалыста. Анна Петровна, үтүө күн буолан эйиэхэ. Наһаа дьэ кэрэ бу ураты үлэлэри көрөбүт. Уонна бу күндү көрөөччүлэрбит биллэн турар эн тускунан истиэхтэрин баҕараллар. Дьэ, хантан хаартааххыны кимтэн кииннээххиний? Үтүө күн, үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Мин бу Салдынтан төрүттээхпин. Анна Хатаска кэйиттии олоробун. Ол тоҕору олоруох Хатаска кэлиэхпиттэн кыралаан иистэнэбин. Бу курдук. Аан бастаан саҕалаабытым баайыттан, онтон туохтаан киһи саллар эбит. Ол иһин буоллаҕына анал кыбытыгынан уонна бу кыра бижутерияларбынан, сиэлинэн уонна син туохтар сап хатааһынан Хатаскан кийиит буолан кэллэҕин дии. Хас сыл олордуҥ? 35 сыл. 35 сыл. Наһаа үчүгэй дии. Сөп дьэрэ уонна бу кыбытыгынан холобура иистэнэр дьоҥҥо интириэһиргиир көрөөччүлэргэ биһиги тугу көрдөрөбүтүй бүгүн? Бүгүн мин көрдөрүөм этэ. Сүбэни биэриэххин сөбүй? Сүбэлиэм этэ амастан кыбытыгынан тигэргитигэр сукуна таҥас ылаҕыт уонна близилин манна сыһыарыллар таҥас ылан сыһыараҕыт баста. Онтон сантиметрдаан үчүгэй баҕайытык линейкаланаҕыт. Ол кэнниттэн үчүгэй кыптыый уонна туох инньэ Инньэбит суон булуохтаах, синньигэс инньэннэн тигиэхтээхпит. Ол курдук биһи бу тугунан мин биирдээх инньэннэн тигэбин, олох саамай кыра инньэннэн тигэбин, оччоҕо сиикпит бу машинка сиигин курдук буолар. Дьэ бу улахан үлэттэн таххар дии. Бу мин саамай туохтаан табылыннахпына олох просто уһун түүнү быһа тигиэхпин сөп. Табыллан истээн аайы киһи туохтуур санаан көтөҕүллэн тугу эрэ тикпит киһи тугу эрэ тигэ охсон көрбүт киһи диэҥҥин ойуутун көрө охсооругун дьэ туохтуугун тигэҕин ааснасна тигээччибин ото бу маннык бижутериялар буоллаҕына мин буоллаҕына холоро биир күҥҥэ иккилии бижутерияны бүтэрээччибин түргэн баҕайы буолар уонна киһи астынасна тигэр бу манныктары эҥин ньачаас киһи түргэн баҕайытык тигэҕин заказ бөҕөнү ылбыттара чүөчэлэр бу манныктары уонна бу туоһунан били оҥорбуппут бас оҥорбутум мантыкан буолар бу үрүҥ көмүс ытарҕаҕа туохтаамы бу салабырастарым бу туос гыммыт ытарҕалаах ытарҕалаах уонна бу маанньуо кэтээн буолар. Көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, 42 38 97 нүөмэргэ эрийэн биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыаххытын сөп. Үлэбитин Уонна бу туохпун кыбытыктан саҕалыыр буоллахпытына бастаан бу туох кыбытыкпытын бу кыһыл уонна от күөҕэ таҥаска бу маҕан кыбытыктыыбын. Онтуйбун буоллаҕына кыбытыкпын буоллаҕына туохтуубун. Маҕан сабына тиийэҕин. Исписээнэ бу кыбытыгын маҕан буоллаҕына сабын араас сабынан тикпэккин. Именно бу маҕан тугунан тигэҕин сабына. Оччоҕуна буоллаҕына туоҕун көстүбэт. Кыбытыга араас өҥнөөх буолар буоллаа дии. Кыбытыга араас өҥнөөх буолар, ол өҥүн арааһын кыбытыккынан сапкын уларытан иһэҕин. Дьону дьүөрэлиэххэ наада дии. Ааһан дьүөрэлээн сөп түбэһэр гына өҥнөрүн барыта. Өҥнөрүн табан оҥордоххуна үчүгэй баайтык тахсар, оччо киһи туоҕун хоту санаан хоту барыта тахсан иһэр. Табыллар. Аны манна хайдара сахалыы өҥнөрү хайыыллар дии, ирдэнэр курдук батта. Сахалар сахалыы өҥү батыһаатыыбыт. Ол иһин балана били бурдук тигэргэ билин пока аҕыйах били туох диэччилэр диэн быт хаамыытынан быт хаамыытынан кыратык арда улахан буоллаҕына туох баҕайы буолар көстүүтэ олох куһаҕан уонна туохтуур били маннык туох курдук кудерявай курдук тахсар көнө сиик буолбат ол иһин бу кыбытыы диэн барыта илиинэн үлэ буоллаҕа барыта илии ол иһин биһи дьэ кичэйэн тураммыт туохтуубут аны туох диэн истибитим дии манна маастарда кэлэр тахтарына сахаларга эрэ баар эбит маннык кыбытыы биһи сахалар өбүгэлэрбитин батыһан тигэ сатыыбыт саха илдьэ уонна туох сахалыы таҥас тикте сатыыбыт бу кыбытыкпытын сахалар буолар бу быһыытынан үөрэтэбит мин бэйэм тускул киинигэр туохтуубун үөрэтэбин аҕыйах уонта тахха чүөчэлээхпин ол чүөчэбиттэн биир чүөчэм туоҕа быыстапката быйыл ити туохха буолла строительный рынокка быыстапка туруордубут бу. Өссө? Уже ситиһилэннигит. Ситиһилэнэн биэс сыылаҕа бүппүтэ. Онно бастакы иистэнньэҥим Олесова Татьяна Иннокентьевна үчүгэй баа көбүөрү икки ыйыгар тигэн Татьяна били манна кэлбитэ. Ыалдьыттарга баар. Ыалдьыттарга баар. Онон чүөчэлэрим син биир бүтэриэхтэрэ диэммин эрэх турах сылдьабыт. Сентябрьга бэйэбит култуура кииммитигэр быыстапка туруорахтаахпыт. Бу үөрэппит дьонум быыстапкалара диэммин. Онно ол дьэ бу ол инниттэн бу диэн туохтуубут үөрэтэ сатыыбыт. Ото холбожа олох сатаабат хатаан истэмэт дьонно кэлэннэр баҕаларын өттүнэн кэлэр хин тигэллэр. Олох сатаан тикпэт чүөчэлэр кэлэллэр. Ол кэлэннэр син түргэн баайтык үөрэннилэр. Үөрэнэллэр диye. Главное баҕа наада буоллаҕа дии. Баҕалаах киһи билетэргэ маскатта диэн дэлэҕэ тиэхтэрэ да дии. Аны матыйбытын была маннык кэдэгэр соҕус кыппиина кырыйабыт. Бурдук. Көстөр да үчүгэйдик. Бурдук кырыйабыт. Бу оччо маннык үчүгэй баа көнө сииктаххар. Онтон бүтэрдэхпитинэ буоллаҕына бурдук олох барыта чисто барыта бүттэ барыта маннык туох буолар. Көбүөр да буолар, чапараах да буолар. Квадраттар. Квадраттар барыта. Мелкайтан саҕалаан биһи улахаҥҥа тиийэ улахан көбүөрдэр тикте ол Олесова Татьяна Никитьевна балтара да это почти метр сүүрбэ да метр отут быһылаахта. Оннук быһылаах тикте. Уонна билин икки харысхалы бүтэрэн үһүс харысхалыгын тигэ сылдьар. Ол улахан миэхэ ситиһии буолар, үөрэтэр киһиэхэ. Ой, бу бу наһаа үчүгэй Бу була ат лэпсэтэ. Лэпсэтэ. Өҥөрүдүөн уурабыт. Наһаа үчүгэй Онтон буллаана бу туохтара чапараах э кычымнара быһыталлар. Кычымнара. Наһаа үчүгэй дии бу. Бу маннык кычымнар. Буолар. Бу маны эмиэ ыйаан көрдөрүөххэ көрөөччүлэр битигэр. Бу наһаа үчүгэй дии. Маннык көстүүтэ олох тупсар. Холобура бу улахан үлэҕэ төһө бириэмэ барар эбитий? Мин маны били сонумсаҕым эбитэ буолуо дуу. Сонумсахпар түргэн баты тикпитим. Уонна били үөрэтээччим Козлова Дарья Семеновна үөрэммитим. Аамастаан киниэхэ үөрэнэммин бу бастакы үлэм буоллаҕа дии. Онтон дьэ бүтэр оҕус Санкт-Петербурга туохха барар диэтилэр. Сөп, Анна Петровна салгыы кэпсэтиэхпит, билигин реклама тохтуубут. Кэлин сэһэргэһиэх биэргини көрө олороҕут. Күндү көрөөччүлэрбит миигин дьэ бырастыгын ыргытыгар тиийэҕит. Мин бу сааскы салгыҥҥа оҕустаран күөмэйим мөлтөөбүт. Бырастыгыны. Дьэ онон Анна Петровна кэпсэтиибитин салгыыбыт. Дьэ бу кычым көрдүбүт, аны бу чапарааха көрдөрүөххэ дии. Көрөөччүлэрбитигэр наһаа үчүгэй бу. Улахан, дьэ бу улахан үлэ төһө үлэлээбиккитий манна? Мен маны Манна биир киһи үлэлиир бу. Барыта бэйэм тикпитим. Онно буоллаана бу ыйтан ордук тикпитим. Бастакы тигээним буолла дии. Ол иһин була ыйтан дьэ көтөрө-көтөрөбүн дьэ. Ардыгар табыллыбат буолар. Ардыгар табыллыбат буолар. Оҕонньорбо көрдөрөбүн, оҕонньорум сыата халтатын булар. Бу кыра бытаххай туохха квадратынан киһи иирэн хаалар хараҕа. Ону хороҕо бу икки хараны тикпит буолабын, биитэр икки от күө бараалар. Мин бэйэм көрдөхпүнэ барыта тэҥ курдук буола, онон ити чапараахпын иккитэ көтөрбүтүм. Ону ити оҕонньорум көмөлөспүтэ. Хайа кэргэнин көмөлөһөр эбит Оо, ити көрөр була кини. Аа, кини. Сонно көрөр уонна Иһин бир кыракый да буоллар. Матыгы сыа тикпиккин дьону. Оо, дьэ бараммын хайыахпын көтөрөрбөр тиийэр буолам. Онтон маны бүтэрбитим, онтон буоллаана биир быысапка чапараабы бүтэрбитим. Аҥардас. Хайда манта кэһэй буоламмын биир эрэ чаппараан эрэ тикпитим. Кычымын да дэпсэтин да бүтэрбэтэҕим. Аны били туоһунан тигэҕин диэбиттэр, ону туостаан быысапка тутаммын тикпитим. Отто бу таҥаһы холобура сукунуону хантылаҕытый? Би бу таҥаспытын столичный рыноктан ылабыт. Аамастан били ыларбытын кыра отуттуу түөрдүннүү сантиметр ылабыт. Улахан тигэр булаппытына метр биэһин сантиметр биитэр метрэлиини ылабыт. Холобур ити чапыраахан элбэх бай таҥас барар. Көрдөххө ити туох бай курдук гынан баран бу туоҕар уһатытыгар, туоратыгар били иҥнэри-ханньары кырыллар буолан элбэх бай таҥас барар. Дьэ манна бу олох тэбис тэҥэ кырыйыахха наада дии. Аны хатыахха наада. Сантиметр дэлби линейкэлиибит. Онтон маты сороҕо ой хой таххар оччо төптөрү көтөрөн бараммыт хос тигэбит. Барыта оннук тигэн иһэбит. Сөп. Оттон холобура аан бастаан баайыттан саҕалаабытым диэбитиҥ дии. Онно улахан көстүүм баайбытыҥ. Аан бастаан юбка ол юбкалаах жилет баайбытым. Хатаска ити били бастаан маҕаҥҥа үлэлиир чүөчэлэр ымсыырбыттара онно дьэ миэхэ чууппа миэхэ чууппа диэспиттэрэ ону дьэ ол саҕана хаччы да кыра буоллаа дьэ онно аҕыйах соккуойга түргэн баайтык баайталаан баайдым даҕаны омуна 2-3 күнүнэн бүтэрэр этим онтон киһи хайдар надоел буолаҕын ол иһин былааны ону быраан бараммын аны крестик туох саҥаттан саҥа тугу көрөбүн да оҥорбуту буолаабын онтум син табыллар крестик били тугунан быысапканы тикпитим били таҥара таҥара оҕотун көтөҕө турарын да тикпитим аттым бата тахсыбыта уонна ол бу туохтар быысапкалар элбэхтэр онтон тахха быысапкалаахпын бу иннинэ били туохтаатаам дии оҥорбутум аны били оҕонньорум сылгы буолан аттара иҥин оҥорбутум аҕыс ат сүүрэ сылдьарын иҥин Сиэлинэн эмиэ үлэлиигин. Сиэлинэн эмиэ үлэлиибин. Ити бастакы үлэ. Хастан сэлээппэни атылаатыбыт. Аны билин сиэр да көстүбэт. Быдьаһык буола урук буолан таах суолга бэйэтэ билигин олох көстүбэт хаччыга да көстүбэт буолла. Инигинэн киһи сиэринэн дьэ билин үөрэн ол бу интернетинэн киһи адьахан матаарар буллар, хатаабат да киһи сатыыр булла. Онон киһи түргэн баайтык үөрэниэбит, аны сиэрбит суох буолаабыт. Аны атыларын аттына билин сыана бөҕө, аны дьонно бэйэлэрэ син сатыыр буоланнар тардыһааччы, быдьаһааччы элбээтэ. Ол аата эн хааҥҥар уопсайынан удьуор баар. Мин өттүбүттэн ийэм кыратык истинэр этэ. Ийэм туоҕа убайа мас ууһа этэ. Онон удьуорбутугар баар быылаах. Баар буоллаҕа. Баар буоллахта син бу кыра да буоллар тигэбин. Наһаа улаханнык мин тигээччибин диэн этэр кыах суох гына маты кыранны мандык тигэбин. Оттон бу норуот маастара диэҥҥэ ааты ыллыҥ дуу? Мин бу хата сиһинэн норуот маастара буолбутум. Онтон билигин була бу пока бэйэм бу күүспүнэн тигэ сатыыбын. Быыстапкаларга кыттабыт, хас да быыстапка быйыл кытынныбыт, Үргэлгэ ырыттыбыт уонна ол строительный рынок туоҕар улахан бай залдаах эбит, онно киирэммит быыстапкаҕа 10 күн турдубут. Бу 5 сылынан сабыллыбыта. Ол аата үлэҕитин уже көрөөччүгэ таһаардаххыт. Үлэбит таһаарбыппыт. Анна Петровна кэлэҥҥин, бэйэҥ үлэлэргин көрдөрбүккэр улаханнык махтанабыт. Уонна биллэн турар, эһигин өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Олох республика норуот маастарыгар тиийэргэ баҕарабыт. Билигин реклама тохтубут. Таптыыбын кылгас сайыным, Тыйыс төрөбүт дойдубун, Көмүс үтүнү быйаҥнаах, Күөх сирэм самал уйгутун. Көмүс үтүнү быйаҥнаах, Күөх сирэм самал уйгутун. Сипсийэр сугун аргыстаах, Тулалыыр бу кэритиэбин, Сүрэҕи сүүйэр алыптаах, Сахам сирин таптыыбын. Сүрэҕи сүүйэр алыптаах, Сахам сирин таптыыбын. таптыыбын Күмүс үксүгэй быйанна Сахам сирин таптыыбын Сахам сирин таптыыбын Сахам сирин таптыыбын. Сахам сирин таптыыбын. Дьэ, үҥкүүһүттэргэ улахан махтал буоллун, кырдьык даҕаны хайдар сайыҥҥы салгын тиийэн кэллэ. Дьэ, бу мин аттыбар Людмила Михайловна Чепалова, Тускул культура киинин дириэктэрэ уонна Александра Александровна Семенова үҥкүү туруорааччы. Ыалдьыттар кэлэн олороллор. Дьэ, үтүө күн буоллун эһиэхэ. Дьэ, баһаалыста, бэйэҕит тускутуна биһиэхэ кэпсээҥ эрэ. Хас сыл үлэлээтигит? Людмила Михайловна, баһаалыста. Наталья Ивановна. Михайлов Семен Дмитриевич салайааччылаах норуот айымньытын киинин түмэр биир улахан маннык тэрилтэ баар. Ол иһигэр 17 кулууп бу куорат тула түмүллэр. Биһиги олортон биирдэрэ хаамай улаханнара буолабыт. Бу Хатастааҕы тускул культура киинэ. Биһиги уопсайынан үлэбитин нэһилиэнньэни кытта үлэҕэ болҕомтону уурарбыт быһыытынан 20 сыллааҕыта биир улахан программаны ылыммыппыт. Ити программабыт общественнай тэрилтэлэри, үлэ тэрилтэлэрин, культура үлэһиттэрин бүтүннүү түмэр буолан дуогабар түһэрсэммит үчүгэй баайтык бу күн бүгүнүгэр дылы үлэлии сылдьабыт. Наһаа үчүгэй ити программаны ылыммыппыт. Бары түмсэбит, туох бар мероприятиябытыгар барыбытыгар уопсайынан кулууп иһинэн биэһин икки туох түмсүүлээхпит. Олортон биирдэстэрин бу Айхал үҥкүү ансамблын аҕаламмыт бу эһиэхэ көрдөрдүбүт. Уопсайынан бу Айхалбыт төрөөбүт үөскээбит историята диэн бу биһи терпсихорабыт праздник терпсихора диэн биир улахан проектаахпыт. Үҥкүү ансамблларыгар республика куорат үрдүнэн бүтүннүү олор саҥа саҕалыыр үҥкүү ансамблыгар Онтон бу кэнники онтубутун кэҥэтээрибитин улахан группаны эмиэ киллэриэххэ диэммит, улахан группаны киллэрэммит. Онтон төрүөттэн дьэ бу үчүгэй баайытык салҕанан билин үлэлии сылдьар. Салайааччыбыт, хореографпыт Аха, сөп. Биһиэхэ бу Наталья Ивановна Руфова культура киинин уусуран салайааччыта кыттыста. Биһи үчүгэйдик билэр киһибит, чугас киһибит да диэххэ сөп. Дьэ, баһаалыста Александра, бу эдэркээн баайа киһилээххит, үҥкүүһүттээххит. Дьэ, бэйэҥ тускунан көрөөччүлэрбитигэр сырдат эрэ, Александра. Үтүө күннэн күндү Сахам сирин олохтоохторугар. Мин Семенова Александра Александровна диэммин Бүлүү Хампатыттан сылдьабын. Онно орто оскуоланы сэттис кылааска үөрэнэн бараммын хореографическай училищеҕа дьоннорум үҥкүүгэ талааннаах диэн ыыппыттара. Ону бүтэрбитим, биэс сыл үөрэнэн бараммын. Онтон национальнай театр танцаҕа ананаммын онно артыыс быһыытынан үлэлии киирбитим. Улахан оскуолалаах эбит. Онно аҕыс сыл үлэлээн бараммын, миигин Людмила Михайловна Чепалова ыҥырыытынан Хараска культура киинигэр хореографынан киирбитим. Онно күн бүгүҥҥү 2013 сылтан бу быйыл төрдүс сылым буолла үлэлээбитим. Инньэ гынан онтон Хатас нэһилиэгэ сүрдээх үчүгэйдик өссө сэргэхсийдэ. Людмила Михайловна эппитин курдук хайысхабыт элбэх. Онтон дьэ бу үҥкүүгэ сүрдээх үчүгэй сэргэхсийии ити этэрбит курдук Александра Александровна соҕотох Александра Александровнаҕа сүүстэн тахса киһи дьарыктанар. Постоянно. Биир киһиэхэ. Аха, биир киһиэхэ. Күнү быһа үлэлиир. Оччоҕунан олох хореограф быһыытынан эрэ үлэлиир буолла. Сыдыттан киһээҥҥэ диэри да. Бэйэм тустаах үлэм буолар буоллаҕа дии. Сөп. Онтон холобура эн ол сүүс киһигэр эдэрдэр да бааллар, орто хаастаахтар, уонна кырдьаҕастар диэн. Детсадтан хаҕалаан кыра кылаастартан, орто кылаастар, улахан кылаастар, онно хаастаахтар. Сөп дьэ кэпсэтиибитин салгыахпыт, билигин реклама тохтубут. Дьэ, кэллилэр сэһэргэйэр биэриини көрөлөр оҕут. Билигин дьэ Александралыын кэпсэтиибитин салгыыбыт. Дьэ, сүүс киһи диэн баһаам буоллаҕа дии батта үлэлиэх диэтэххэ. Ону дьэ бириэмэҕин хайдах аттараҕыный? Оттон Хатаска үлэһит дьоннору, конечно, киэһэттэн киэһэ кэлэллэр. Хаастаах уонна улахан коллективтарым. Үлэ кэнниттэн. Оттон оскуола оҕолоро буоллаҕына Бэйэҥ тиийэн. икки смена. Ону хорохторо хассыарда өттүгэр, хорохторо эбиэттэн киэһэ. Оннук ким ханан бириэмэлээҕинэн быс була-була репетициялыыбыт үҥкүү Ону эн баҕалаах оҕолор бартын ылаҕын дуу эбэтэр маннык эмиэ кастинг курдук эмиэ талаан ылаҕын? Былаана Хатаска ДШИ бар. Ол онно бүтэрбит выпускниктар миэхэ араас кэлэллэр. Онон миэхэ как бы готовый материал кэлэр. Уонна олох үҥкүүгэ сылдьыбатах оҕолор эмиэ бааллар, баҕалаахтар. Онто холобура уратылаах буолуо дии саастаах дьону кытта үлэлииргэ хайдаҕый? Саастаах дьону кытары үлэлиир наһаа үчүгэй, сөбүлээтим. Хаһан да саастаах дьоннору кытта үлэлии илик этим. Үчүгэй баайтык этэрбин, үөрэтэрбин барытын ылыналлар. Сиппит-хоппут дьон быһыытынан буолан быһыытынан үҥкүүнү сразу ис хоһоонун өйдөөн, бэйэлэрэ эмиэ идея этэн, маннык гыныахха, инник гыныахха үчүгэй баай сөбүлээтим. Ото репертуаргыта хайдах ыйыгытай, талаҕатай? Бастакы үҥкүүгүт хайдах этэй? Ханнык этэй? Бу айхалларга бастакы үҥкүүбүт бастаан 2015 сылга кэрэ аҥардарга эҥэрдары хомуйаммыт Татьяна Григорьевна Жирковалыын руководитель буоламмыт иккиэн сүбэннэн 12 кэрэ аҥардары хомуйбуппут. Олорго аан бастаан икки үҥкүү туруорбуппут ити Сахам сирин далбардара ити көрөн аһардыгыт. Уонна Сайылыкка диэн ыаҕайылаах кыргыттар сайыҥҥы диэн темаҕа туруорбуппут. Дьэ уопсайына бу үҥкүүгэ эр дьону тардар диэн сүрдээх ыарахан дьыала буолуо дии саныыбыт. Бу көрдөххө бу эр дьоннор эһиэхэ наһаа элбэхтэр. Дьэ хайдах булаҕытый? Хайдах ыҥыран аҕалаҕытый диэх. Дьэттэн ити чааһыгар Татьяна Григорьевна Жиркова диэн бу Айхал ансамбль салайааччыта бар, художественный салайааччы диэн. Ону дьэ бу ансамбльга бастатан туран биллэн турар кэргэттэрбитин аҕаллахпыт дии. Ол иһин буоллаҕына итиннэ Жирковтар дьиэ кэргэттэрэ, Мокрощуковтар дьиэ кэргэттэрэ, Руфовтар дьиэ кэргэттэрэ. Онтон дьэ урут бииргэ үлэлээбит дьоммутун, дьэ өйдүө диибит урут ким ханнан күлээбитин дьэ вычисли гынаммыт онно оттон Татьяна Григорьевна сүрдээх туох киһи дьэ ылыннаҕына олох бу киһиттэн олох арахсыбат уоннаттан итэҕэтэн бу олох биһиэхэ бу үчүгэй көстүү буолуоҕа биһи манан олох улаханнык үчүгэйдик тахсыахпыт диэн итэҕэтэн Онотон Александра Александровнабыт биһиэнэ сүрдээх көрөргө курдук эдэр, кырасыабай. Онотон сүрдээх үчүгэйдик итэҕэдьиилээхтик үөрэтэр, наһаа үчүгэй үҥкүүлэри туруорааччыттан ону көрө истэ сылдьар дьон сэргэҕэлээн кэллэхтэрэ. Оттон Наталья бэйэҥ бу үҥкүүгэ эмиэ үҥкүүлэһэр эбиккин дии. Хаһааҥҥыттан күлүгүн? Оттон миигин күлэн этээччилэр Наталья Ивановна в душе балерина диэн. Биллэн турар, урут оскуола дьэммитин күлээбэтэҕим ол гынан баран дьону көҕүлээн буоллаҕа дии. Дьону көҕүлээн киирбиппитигэр оттон биһиги киирбиппитигэр Наталья Ивановна күлүүр буолан күлүүр инэбин диэччилэр эмиэ бааллар этэ. Онон бастакы ол 12 элбэх киһи дьэ сыанаҕа тахсаммыт сүрдээх үчүгэйдик бэйэбит эмиэ көтөҕүллэн дьон-сэргэ эмиэ олох хуу дьэ маннык буолар эбит диэн буолбута. Наһаа үчүгэй дии. Ото бу көстүүмнэргитин наһаа сэргиэх үчүгэй баҕайы киһи хараҕа тардар үчүгэй баҕайы өҥнөөх көстүүмнэрдээххит. Көстүүмнэр тустарынан Вера Никитична кэпсиэҕэ биһиэхэ. Пожалуйста. Аты биһи көстүүмнэрбитин бэйэбитигэр тэбис тэҥҥэ үҥкүүлүү сылдьар Хатас нэһилиэгин эмиэ норуотун маастара Наталья Чабыева тигэр. Бэйэтэ өҥүн-дьүһүнүн талаан, бу ансаамбыллары үҥкүү ис хоһоонун олох үчүгэйдик арыйар диибит. Кини бу биһиги үлүннэрин этии буолбатах Хатас нэһилиэгэр, куоракка, республикаҕа даҕаны дьоҥҥо сахалыы тыыны кини сахалыы таҥаһы тигииттэн саҕалаабыта диибит. Хатаска кинини оннук билинэбит. Эдэр киһи диэтэххэ, бэйэтэ манна үҥкүүлүүн күлүү репетиция кэнниттэн түүннэри олох олорон эрэ бу бальнайы быһахалы таҥаһа бардын кинитигэр. Таня Чабыева. Оттон онно иннэ даҕатан эттэххэ, биһи бэҕэһээ олох үҥкүү улахан бырааһынньыгын оҥорбуппут. Онно дьэ бу үҥкүүнү оттон сэргээччи элбэх, сүрдээх элбэхтэ концертыыбыт. Ол иһин үҥкүү биир өттүн, мэтээл биир өттүн көрдөрөммүт, элбэх иистэнньэҥнэрбитин таһаараммыт, дьэ бэҕэһээ эмиэ биир үчүгэй баҕайы сибиэһэй салгыннаах Ой, эҕэрдэ буоллун. Дьэ, аны эр дьоннор санааларын истиэхпитин баҕарабыт. Баһаалыста, микрофону. Ким? Дьэ, Андрей. Эдэр баҕайы оҕо баары бичэрэ. Санааҕын истиэххэ. Бэйэм оҕо даптын күлүүбүн. Күлүүбүн сөбүлүүн оттон бу Александра Александровна Хадаска үлэлии кэлиэҕиттэн уон сыллаахха миин ыҥырбыта. Кэлиҥҥи үҥкүлээдин. Оттон бу үөрэ-көтө ыҥырда да ыҥырдыла Александр Александровна ыҥырда да үөрэ-көтө баран күлүүбүн, сөбүлүүбүт. Онтон бары бу улахан старший группа Тускул диэн ансамблла диэн буолла. Уолаттар хаһыаҕыт онно? Уолаттан алтыабыт. Алтыабыт. Бары эдэрдэр буоллаххыт. Бары эдэрдэр. Өссө өссө кэйиэх баҕалаахтар элбэхтэр ду. Ким көстүөх курдуктар ду баҕалаахтар. Токуйдуут, урут үҥкүлүһү уолаттарын хайаһатыы токуйдуут. Тардаһатыгыт дии. Баҕалаах дьоннортон баалда. Онно кыаллыбатын дьэ үлэлэринэн табыллыбатын дьоннор. Оннук курдук. Неделя хаста кэлэн дьарыктанаҕытый? Когда 2-3 күн кэлэн. Неделяҕа. Концерт неделяны бу тохтобул инбэрэнэн хайыы. Дьэре онтон дьэ биһиги эр дьонтон эмиэ истиэхпитин баҕарабыт дьэре Анатолий Егорович. Константин. Үлэбэр университекка соһуйбуттара үҥкүүлүүрбүн истэннэр уонна этэллэр хайа бу Хатастар маладьыастар эбит дии. Хайаан байар дьону мустулар дии. Ну мин этэр буолаам да ол кэргэним дьаһайбытын кэннэ хайыахпыный диэн ол Татьяна Григорьевна. Уонна та бу Анатолий Егорович эппитини сөбүлэспиппитин билбэккэ да хаалбыт. Дьэр Анатолий Егорович. Дьэр Анатолий Егорович баһаалыста эмиэ анааҕын этэрэ. Хайдах бу ансамбльга кэлбит? Тон ансамбльга кэлээһин устуоруйалардаах, конечно. Биһи инхаастаах түнэ хаһан даны үөбүтүгэр маннык үҥкүүгүн үлээбэтэх дьон. Мин наар улахан туох тэрилтэ алааччынан үлэлээбитим. Бу туртаата. Пенсия баран баран ынньалаан олоробун бочуоттаах күҥҥэ. Уну тугун эхпини диэн оттон көрдөхпүнэ бэйэ дьонноро убедительный бааты бу кыргыттар киини ылан баран ыыппаттар. Уһуктабаттар дьон буолан биэрдилэр. Бастаан боруобалаан көрдүбүт, онтон үчүгэй эбит диэн хамсан иһиппит диэн. Үчүгэй. Санабыт, сөбүлүүбүт баралары. Оттон мөҕүллэҕит тыйар дьоннор улаханнык харыстаан мөхпөттөр да. Харыстыыллар, харыстыыллар. Дьэ уонна өссө ким бачча кэлэн баран дьэ кэпсиир буоллаххыт Бу Пестеревтэр дьиэ кэргэттэрэ олороллор ити Анна Петровна ити билигин кэпсээбитэ кэпсээбитэ утум иискэ онтон ити Павел Петрович буоллаҕына дьэ үҥкүүгэ кэлэн оттон эмиэ бэйэтэ үчүгэй баҕайы санаалардаах Павел Петровичка биэриэххэ. Чэрэ. Дьиэ кэргэнтэн наһаа үчүгэй дии. Дьиэ кэргэн олорор. Аҕыс сыл олордубут. Оннук эбит дии, наһаа үчүгэй. Кини кини иистэнэн мин тум это баайы наскы баайы туох этин сибиитэрэ гинтэн шальпиги мин барыта баайы қары мин бүтүннүү баайы буолар. Оннотон бу ансамбль айхал ансамбльга кэлэммин быдан эргэхсийдим. Бэйэм түрдүөн сыл үлэлээбитим. Тэрилтэбэр атын агрофирма була эт элбэх туймаада да буолбута. Сылгыһытынан этин это сылгы оту сыл үлэлээбитим. Уопсай ыстааһым түрдү. Тибилин 16 сыллаахтан ылата ити туохха олоробун, пенсияҕа олоробун. Бэйэм хаһаайыстыба көрүнэммин, сиэннэрбин көссөбүн те. Күн иллэҥэ уох. Хаһаайыстыбаҕа тулахан. Син. Алта төбө буолла да. 5 сыл иһигэр. Время время булаҥҥыт уонна өссө үҥкүүнэн дьарыктанаҕыт. Оннуттан ансамблга бу туохтан ноябрьтан ыҥырбыттара. Баһаалыста кэл диэбиттэрэ. Ыарахан дуу? Отутун бастаан гади ыарахан этэ. Блин, онтон иди хайда дьонтон хаалсыах. барда дии. Дьонтон хайда хаалсыахпын хаалсыахтаахпын диэн ханаам хин онтон ханнанабын быһыла. Байбал сааһын тохору сылгыһыт. Онон үчүгэй баты ритмин тутар диэн Александра сразу ону бэлиэтии көрбүтүн. Дьэ уонна кыһаллан мүһэллэн сүрдээх үчүгэйдик Ола оруома бириэмэтигэр кэлээччибит кини. Билигин өссө атын эр дьоннорбут үҥкүүгэ билимнэнэр буоллахтара дии. Ол аата эһиги нэдиэлэҕэ кырдьык иккитэ-үстэ дьарыктанаҕыт да? Аха, оттон ыксал була өссө да элбэх да дьарыктанабыт. Тараһына концерт буолаары гына, мероприятие буолаары гына түүннэри күн аайы да кэлиэтэ дии. Дьэ, катастроф саны олох көхтөөх дьон быһыылааххыт. Наталья Ивановна дыгылан көрдөххө олох туох баар. Хатас дьонун олох аҕалан дьэ манна биһиэхэ сырдатара биһи онтон үөрэбит эрэ. Үлэ барар, оттон ону киһи үөрэ-көтө дьоҥҥо билиһиннэрэ кэпсии. Фестивалларга, ыһыахтарга барытыгар кыттар буоллаххыт. Кыттан буоллаҕа дии. Бары олох күргүөмүнэн. Күргүөмүнэн киирэбит. Дьэ, бачча киһи аҕалыҥ, оччо киһи аҕалыҥ диэн олох бу ансамбльларбытын барытын тарбаха баттыылар оллар. Онтон тас дойду ханна эмит бара сылдьыбыккын? Дьэ, Испания бара сылдьыбыппыт. Уонна Санкт-Петербурга. Улахан состав билигин дьэ быйыл барыахтаах. Быйыл Индияҕа бараары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Индияҕа? Тыый, наһаа үчүгэй дии. Олох индиец буола кэлэргит. Айхал ансамбль олох триумфальное шествие 2017 года диэн буолан турар. Бу сүрдээх үчүгэйдик оттон аха үс төгүл гран-прини ылан турабыт. Ханна ой ТТСУ диэххэ да ханнык күрэхтэргэ тиийдэхпитинэ оттон бу онно оттон ис сүрэхпититтэн Александровытыгар махтанабыт. Бу биһи дьоммутугар дьиэлэрин уоттарын умнан, оҕону урууну хайаан олох дьэ хорҕор кытаанах оҕус кэпсэтэллэр игин буолаллар. Ол гынан баран бу үлэлээбит үлэлэрин харыстаан бу дьоҥҥо сэргэҕэ таһааралларыгар оттон түгэнинэн туһанан эмиэ биһи эмиэ махтаныаххайын дьоммутугар. Дьэ уоннаттан бу таламмыт дьэ Монголия дьэ Индия диэбит курдук этэ. Онуттан итии дойдуга бу биһиги көлүөнэттэн Индия киинэтинэн улаатаммыт, оттон онно тиийэммит чэ сибэкки быыһыгар сүүрэ кэлиэхтээхпит. Оннон күлүөх. Оннук индийскэй эмиэн күлэх буоллахта. Оттон онно бу бэйэбит норуот быһыытынан көстөр гына оттон сахалыы сахалыы туохпутун көрдөрөр. А так репертуарга Александра ханнык үҥкүүнү тураргын сөбүлүүгүнүй ордук? Ото мин араас хайысхаттан барысталыбын. Ханнык эрэ биир хайысхатын гыммаппын. Холобура сахалыы, испанский да буоллун, цыганский, китайский, Индия, северный да буоллун, барытыттан классика да буоллун, модерн, современный. Барытыттан. Модерн эмиэ баар. Тыый, наһаа Репертуар. Сиэп наһаа үчүгэй сэргэх кэпсэтии буола турар. Билигин өссө үҥкүүлэри көрүөхпүт. Билигин кылгас реклама тохтуубут. Күндү көрөөччүлэр дьоһун-мааны дьэ оһуохай эҕэрдэн күүтүн көрдүбүт, астынныбыт. Дьэ уонна күндү көрөөччүлэр, дьэ бу көрөн кэбиһин уонна холобур ылыаххытын сөп диэн ыҥырабын. Сөп дьэрэ, Александра, кэпсэтиибитин салгыахха дьэ билигин туох үлэлии сылдьаҕытый? Холобура, Билигин репертуарбытын өссө кэҥэтэммит уонна өссө элбэх конкурстарга кыттыахтаахпыт. Уонна былааммыт элбэх. Уонна народныйга Народный аатын сүгэргэ үлэлии дьаҕата. Онно аһа народный аата сүгэргэ биллэн турар бэйэтэ эмиэ туспа ирдэбиллэрдээх. Ол ирдэбиллэргэ сөп түбэһэр гынаттан программабытын оҥостоон бу Александра эмиэ үҥкүүлэрин онно сөптөөх гына эмиэ оҕолорго саастарынан итинник туохтарынан баран иһэммит барыта айхал диэн буолан ол иһигэр группалардаах буолан халгыы үлэлииргэ былааннаахпыт. Сөп сөп. Онто холобура бу Индияҕа барабыт диэтигит бу туһунан сиһили кэпсээҥ эрэ пожалуйста. Оттон дьэ ити курдук дойду тас таһыгар тас өттүгэр тахсар биллэн турар туох был киһи хас биирдии киһиэхэ дьэ үп-харчы өттө буолар буоллаҕа дии. Ону биһи дьоммут бу маннык ыраах дойдуга барарга биллэн турар туга проеһа бэйэбититтэн. Ону дьэ олох харазы онно тута өһөбүлэммиттэригэр биһи эмиэ үөрэбит, кинилэр тустарыгар олох махтанабыт. Бу хаччыттан хааччахтанан хаалан хаалбаккабыт. Биһиги эмиэ сайдыы үүнүү суолугар халгыы үктэнэбит диэн. Макарщиповтар дьиэ кэргэттэрэ бу кэлэн олороллор. Дьэ кинилэртэн оттон эмиэ ыйытыахайын хайдах? Санааларын истиэххэйин. Санааларын истиэххэйин. Баалыста микрофон баар да. Дьиэ кэргэҥҥэ микрофонну ыытыҥ эрэ. Баалыста. Хайа, ханна баары? Дьэрэ. Биһиги бу быйыл күһүҥҥэттэн саҕалаан бу үҥкүүнэн дьарыктанан эрэбит. Биһи бэйэбит оскуолаҕа учууталлыыбыт, киэҥ кэргэмминэн. Онон оттон бэйэбит эмиэ олохпутугар сырдыкка тардыһаммыт диэх бары оттон дьиэ кэргэнинэн эмиэ көхтөөхтүк кыттабыт. То спорт буоллун, то культурное мероприятие буоллун, онно туохтубут. Ну, кэлэн дьарыктанарга, конечно, ити эппиттэрин курдук киэһэ түөр үлэбит кэнниттэн кэлэммит күнү аахсыбаккабыт кэлэн дьарыктанан, репетицияланан барабыт. Оннук гынаммыт ото үрдүккэ таҕыстахпыт диир. Кэргэҥҥэр биэрэри баһаалыста эмиэ. Александра Михайловна бэйэтэ оҕордоҕуна дьэ бу саханы аар-саарга аатырдыбыт Дружба ансамбльга Таатта улууһугар онно сылдьыбыт. Биһиги мин доҕордоһуу ансамбль бастакы хараҥаччытабын диэх. Онтон бу уһун кэмҥэ биллэн турар ыарахаттары көсүбүппүт, ол иһин үҥкүлээбэккэ сылдьыбытым. Онтон дьэ былырыыҥҥыттан бу кыргыттар ыҥырбыттарыгар оттон кэргэминээн иккиэн үөрэ-көтө кэлэммит оттон эдэрбит эдэр сааспытын эргитэ сылдьабыт. Сэргэхсийэ сылдьабыт. Наачыгыйдьа. Наталья Ивановна эн кэргэниҥ эмиэ манна баар диэбитиҥ да? Мин күлүүр да кэргэниҥ. Манна баар Мин кэргэним аха баар. Баар амиэтан син биир бастыҥын күүһү таһатаран сылдьар. Сөп, онтон бу Александр Кимовичтан эмиэ санаатын истиэхпитин сөп. Бу кини эмиэ бу оҕолоро үрдээх үчүгэйдик культураҕа Ким Борисов, Василий Борисов диэн сүрдээх үчүгэй оҕолордоох. Сиэн оҕо боҕото уонна дьэ эмиэ үҥкүүгэ эмискэччи диэн буолар. Ол гынан ис туругар идиэччибит быһылаах, үрдээх үчүгэйдик сылдьар. Мин бэйэм атын кырдьык хаһан да үҥкүүлээбэтэх киһибин. Бу ыҥыраннар, коллективка киллэрэннэр метон үҥкүүлээн билигин оттон үчүгэй үөрэ-көтө кэлэбит бары үҥкүүлүү сылдьыбыт коллективпыт үчүгэй баҕайы. Дальше оттон үҥкүүлээн барар инибит. Дьэ махтал. Дьэ кырдьык даҕаны бу бэйэтэ анал үөрэхтээх хореографтаах буолаҥҥыт көстүүмнэргит наһаа эһигини киэргэтэр, эр дьонноргут олох просто үрдээх мааны, дьоһуннаах бай көрүҥнээхтэр. Онон дьэ куруук дьэ баҕаһынааҕы туола турдун, куруук үөрэ-көтө сылдьыҥ, кырдьы диэни олох билимэн, доруобай чэгиэн сылдьаргытыгар баҕарабын. Махтал. Бүөтүр Тобожокко тылларыгар уонна Аркадий Алексеев мелодиятыгар Күөрэгэйдиин көрсүһүү диэн бары да билэр ырыабытын Татьяна Окрокова толоруутугар бары бииргэ дуоһуйа сынньаныаҕын, ыллаһыаҕын. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Сүрэхтэр уһуктар мин көһүтүөх курдукпун кынаатым ханнаһаны мин ырам тойугум түрө хайдаҕый Доробо күөрэгэй тойуксук чыычааҕым куппахта сүрэхпэр төлөннөх ырыаҕын өйдүүгүн мин эмиэ ыллаһык буолбутум күндүктэн күндүнү олоҕу тойбутум Эн миигин ыҥыртыҥ күн-күнүн анныгар аламай сааскыны айхаллыыр тойуккар мин эмиэ сүрэҕим ырыаны таптаата эн курдук үрдүккэ талаһа сатаата мин эмиэ сүрэҕим ырыаны таптаата эн курдук үрдүккэ талаһа сатаата дорообо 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 күөрэгэй Уун уолдьаҕар оҕо саастан ылата, орто дойду кэрэтин өйдөөн көрөн, сөҕө-махтайа ылынар буолуохтан ылата, тоҥ буору тобулан, саһархай төбөчөөнүн күн диэки күөрэччи көтөҕөн, кэрэ саас бэлиэтэ буолан үүнэн тахсар ньургуһуну сөҕө-махтайа одуулуубут. Ол курдук күн-дьыл эргииринэн сылга биирдэ сандал.